No justice, no rest. No rest, no rest. No Greater Tipraland, no rest. No rest, no rest. No Greater Tipraland, no rest. No rest, no rest. Illegal immigrants. Chhattisgarh no se statehood rwi mano hwnkhe Tripura no tamungwi Greater Tipraland rwi maya wngnai? O swngmung tisaka homchang rally khlaimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok saphuru TTAADC ni education ni EM Rabindra Debbarma. Bubagrani kobokmung bai Delhi o David Murasing ni 2500 kilometer pedal jatra complete wngmani rwgwi homchang rally khlainani kobogwi non political Bharat haktorni banatwi rally khainani kobokmano muitu narwgwino TTAADC Khumulwngo ba haino homchang rally khlailaikha Tiprasa lukurok. Aro thangwi manjakha EM, MDC tai hodani samung tangnairok joto kwthalaiwi Bharat haktorni banatwi laiwi tai hukumu mukumuni kanmung chummungrok chumlaiwi o kaitham sanmungno rwgwi. Tripura hasteni belai kheno phan gwnang tai energetic leader chini borom gwnang David Murasing lai thanai 5 tarik July, sir, bo paidal jatra chini Rajbari ni simi wngya khe ba Agartala ni simi Delhi jora 2500 kilometers bo yakung bai himwi thangwi tini Jantar Mantaro Bharat ni rajdhani India ni capital o thangwi nai tini aro kaisa kotorma panda rally khlaijakha. Norok jotono saimano tamni bagwi bar bar onek boron sao tamni bagwi David Murasing tamni bagwi bo aro aswk kosto khlaiwi tai bini logi tongnairok bono chwng puilano chwng Tiprasa wngwi salute maru. Bono ayuk logwi tongthung. Tamni bagwi borok tini aro ma thang norok bo saimano chini media rok je Tripura rajyo o chwng sai thang hangkai 1949 ni tini hai 9 tarik September no Bharat bai merger wngnani bagwi chini Maharani Kanchan Prabha Devi puila sakor khlailaimani. Abono rwksawi abono muitu narwgwino tini Delhi o omo hai khe tini kaisa Jantar Mantar bwskango tai India government o chwng khunju kairina bagwi aro thangmani. Abono borom rwui, abono chwng shraddha khlaiwi, abono muitu khlaiwi chini Tripura hasteni lokho lokho Tiprasarokbo tini omo hai khe sara ta sudu non ADC elaka ya, ADC elaka ya, Agartala ni simi jat jotto kwrwng kwrwng jagao tini omo hai khe chiri khoklaio. Chini mul dabi wngkha kaitham tinini. Number one wngkha 2024 ni 2nd March India government bai Tipra Motha state government tripartite je accord wngmani land right, nini tamni bono language right, direct funding 125 amendment no soho je obono dakti dakti implement khaina bagwi tai Tripura hasteo norok jotono saimano mo 184 rajani desh, mo ek somoy rajani desh tongmani 1949 ni 15 October chwng merger wngkha. Aboni pore twrwk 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 khlai oro o illegal migrant rok hapmani. Emon babe hapkha, chwng jara oroni mul adibasi, chwng jara tongnairok, chwng oro komwi ma thangkha. Aboni bagwi borokno dakti dakti khlaiwi India ni Songbidhan ni raida twi borokno kari rohorna bagwi chwng dabi khaio, illegal migrant borokno dakti dakti karinani, abo wngkha chini kaini dui number. Third number wngkha chwng tamni bagwi Greater Tipraland nang. Chwngno dakti dakti Greater Tipraland ridi. Wngya khe chwng oro rokkhak tai tongmanglak, chwng komorwi thangsinai. Twrwk twrwk sederte sederte phaite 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 omono rokha khaina khe ekmatro chwngno alada rajyo ma rwnai. Alada rajyo rwnani kuno osubida kwrwi. Jodi nwng Chhattisgarh no ri mankhai, nwng jodi Uttarakhand no jodi ri mankhai, Jharkhand no ri mankhai, Telangana no ri mankhai, aboni age bohu dini Mizoram, Nagaland, Manipur, omorok bo to ek somoyo district council tongma le. Oro chwngno rwna tamo subida tong? Belai kheno kha nango, belai khe dukho nango. Kendro sorkarni bini bukhuk, bini khaklap aswk phan kwrwi. Chwng nugo 1982 o, a jorao chwng choba nongkhorjak, ang nijeo choba nongkhorjak. Joro Chandra Dei tongo, chwng choba nongkhorjak. A jora bo haino lerwi tongo. Tamni bagwi nini Tiprasano thangya sayo. Aphuru sao Sixth Schedule nangya. Aphuru wanjwirokno logi tlango, tabukbo haino. Jokhon kendro sorkar ready wngkha, accord wngkha, nwng kok saka, India ya all world ni borok, hayung ni borok nugwi tongkha je tamoni bagwi tini bubagra chaya nungya karwi tini onoson tongwi tini Tiprasani accord ma khaikha. Aphuru raj desh ni swarashtra montri bo srai srai khe sakha, "O Tiprasarok norok satok jakha, o Tiprasarok nongni desh kwmakha, o Tiprasarok nongni ha kwmakha, hao nongno mo sangbidhanik odhikar nongno rina nangkha, risinai," hwnwi rwmani pore tini 19 mas ni pore bo saboni kok bai nwng tini riyang tong. Aboni bagwi dakti dakti khai je Greater Tipraland oboni hoiteno phaio, oboni hoiteno Greater Tipraland ni dabi no twinai chwng tini omo oro chwng Khumulwng ni Dukmali hati ni simi chini forest somoni twikhai yango chwng ja thangmani ayang twi himwi chwng tini kaisa khadumani panda phunulaikha. Chini dabi no somorthon khai o elakani hajar hajar chini lukurok chini oro kuno dol kwrwi, kuno party kwrwi, chwng jotono Tiprasa mwthangjana nangsinai, chwng komornani muchung liya, chwng kwmanani muchung liya, chwng kwrwi wngwi tongna muchung liya, chini ha chwng rokha khaina muchungo. Abo hwnwi tini oro hajar hajar kwrwi gwnang jotono phailai chwng oro chini thansa.